Release to public waters not to fire. You Give us a give copy, me one copy. Leo hii tuko katika mahakama kuu ya Nyamira kwa sababu moja ya kuondoa ile kesi tulikuwa tumeweka katika mahakama ya kusuluhisha mahali University ya Nyamira inayotoka Kisii itawekwa. Kulikuwa na University ya Kisii inafanya masomo ya watoto wetu hapa mjini Nyamira, na ile watu wa Nyamira tunadai hiyo university ilikuwa inafanya kazi hapa Nyamira irejeshwe, kwa sababu ilifungwa kwa sababu ambazo hazikubaliki. Na mimi nauliza watu wa Nyamira, university yetu irudishwe isirudishwe? Irudishwe. University irudishwe isirudishwe? Irudishwe. Wakati niliomba rais wa nchi atupee full university hapo Sironga, alikubali, na nataka kuelezea Wakenya leo hii eti university tuliyoomba sisi watu wa West Mugirango ni university ya Kisii, na tukiomba tunajua kuwa university ya Eldoret tayari ilikuwa imeanzishwa huko Kiabonyoru na gavana wetu mwenda zake John Nyagarama, na Mungu aendelee kuweka mahali yake peponi. Na tunaposema tupewe university ya Kisii ikuje Nyamira, kama ile ya Kiabonyoru ingekuwa imeanzishwa na tayari pesa zetu milioni 100 zimepeanwa zifanye mjengo huko, saa hii watu wa Nyamira tungekuwa na university mbili. Lakini wanasiasa walileta utata wakisema hata hiyo university ya Kisii ya kuja Nyamira town pia iende huko Kiabonyoru. Ndio sababu sisi watu wa West Mugirango na mjumbe wao nikaleta kesi mahakamani tusuluhishe. Na hii kesi ilikuwa inasaidia hata hao watu wa Kiabonyoru, kwa sababu university ya pili haiwezi kuingia Kiabonyoru kama tayari milioni 100 ya university ingine imewekwa huko. Na kwa sababu wanasiasa wameanza kusingizia ati mjumbe wa West Mugirango na watu wa West Mugirango ndio tunapinga university sikuje, ati kesi yetu ndio imezuia university sikuje. Hata kama tuko na machungu kuwa university yetu hapa Nyamira bado imefungwa, sisi tumeamua tunaondoa hii kesi ya kusuluhisha hiyo maneno, tuwaachie waanze kujenga hizo university mbili hapo Kiabonyoru. Hata wakipata ya 3 na 4 pia waweke huko, waja waweke, bora sisi tupate university. Kwa sababu maneno ya university is too important for Nyamira people. Hatuwezi kuichezea karata, hatuwezi kuichezea monkey business. Na mimi mjumbe ya West Mugirango na ni Mkristo, na hapa mbele ya Mungu siwezi kuhujumu university kuje Nyamira, hata ikiwekwa popote pale. Lakini tunasihi, hata sisi tunalipa kodi. Kama university ilikuwa inafanya kazi hapa Nyamira ikafungwa kwa njia hazikubaliki, are we asking for too much when we are telling government that please resume the teaching of Kisii University in Nyamira town as it was operating before? Na nikimalizia, nataka kuomba Vice Chancellor wa University ya Kisii, sisi watu wa Nyamira, watu wa West Mugirango, we have offered Nyamira Hospital iwe teaching facility ya madaktari wanafunzi, na sisi tunakuuliza tafadhali fanya haraka ukuje ufundishe watoto wa madaktari hapa Nyamira, na wale maprofesa wa kufundisha medicine wakuje wafundishie watu wanafunzi hapa Nyamira, na wafungue clinic hapa so that tusipewe referral kwenda Nairobi ama kwenda Eldoret. Hiyo referral ikuwe tunaenda Nyamira, watu wetu wanapata tiba kutoka hapa hapa mjini. Na hiyo tu ndio tunauliza, kama tumekosea mtu kwa kutafuta haki hiyo hatuna tafadhali. Tutaendelea kupigana na tutapata njia ya mbadala ya kuendelesha hii town, ya kuendelesha hii county na ni university tutapata. Mungu atujalie. Amen. Intwe mwanyagetinge ntobwate obororo ase Nyamira county ng'a ntwana konyora euniversity, omweshimiwa gavana orarete agaansia euniversity ya Eldoret iga aria Kiabonyoru, chibesa chiaite chimilioni emia chikabekwa ororo. Obosoku mbori ng'a abateneneri ba ororo mbarakora kende ase oboremo obwo bware kobekwa euniversity. Mochumba o West Mugirango buna antomire nkaborie president atoe euniversity ekorwa Kisii egekoera eria ya Kiabonyoru eyare korwa Eldoret. Eserekari egancha etoe euniversity eyio ekorwa Kisii. Bono rende omochumbe na abarai korwa North Mugirango bagatenena bagateba ng'a nonye neyio ekorwa Kisii nero gekobekwa Kiabonyoru abwo ase eyio ekorwa Eldoret already yabekirwe. Bono rende ginchorire buna omorai o West Mugirango, ngatomwa ng'a bono ngotuomana togochia, ng'a twase kora koramana chiredio, ngakana yaya amasikani ya aba West Mugirango, ntobwate ekoti iga iga West Mugirango, igo tokoira ebirero biaito ororo, onye intwe tore bobe, tokanigwe kogicha eyunivasiti eche. Bono bono abaamate aba baito bamenyete amatanga chikanisa bagoteba ng'a omochumba o West Mugirango nere otangete eyunivasiti na ekina kiaye. Bono rero etwacha korusia ekina eki giaito ororo, egekogera nimanyete ng'a tai kero ki getangete eyunivasiti techa. Nentamera babegete, rero naki nachira kotini. Korusia ekina eke, risakara ri'okorusia ekina eke, naende ntagete goakera omowakili Dunstan Omari esauri anyigwerete buna eclient kiaye ekero namotebetie ng'a Chumatato barosie amasakara toruserie ekina eke. Amasakara naro aya aakirwe omouri bw'ekoti, twarusirie ekina keria bakona gototebia ng'a naki getangete eyunivasiti. So mambia Chumaine. Soa mogondo bono, aka egekamago, beka amatobori, moanse koagacha eyunivasiti eyio, mokona kong'aina abanto ng'a intwe totangete. Lakini momanye ki nekero ki twarusire. Onye mokoyeagacha eyunivasiti echi, kwanza moagache ibere, moagache eyio ya Eldoret na moagache eyio ya Kisii igoro yaye, tonyore ibere, iga abwo oboremo obwo bwaino. Lakini etoke ng'a nendamwamu na emoko yare kobasuguma ng'a ntonyore university aa. Abana buna baetete buya iga anga bare gosomera etown ya Nyamira, bono bagochia gosomera chi chinse totamanyeti totamanyeti egegochia kobanyora. Igo togosaba Nyasae ababere egekogera momanyeti eki mogokora. Amina. Naki giatoreta aa kotini nogosaba kwane ng'a abarandia mosabere ring'ana eri, lakini ekero nkonyora epresident, Nabo nkomotebia ng'a baria bakong'ainete ng'a nabekire ekiina narusirie, bono minyoka agacha. Gekoera akogenda, minyoka bagachere. Gakogenda atwomere, egekoera richiko rie chibesa chi'abanto ba Kenya, ndigwanchera chiyunivasiti ibere chigerekanigwe oboremo obomo. Obwo noboibi, obwo nobokurumi. Igo nkong'ainu tore, twarusirie ekiina roho safi, tiga eyunivasiti eagachwe. Lakini gingokora, inche ntagete koinyoria abagusii baminto, twanchane. University ngoko ya Kisii ngokora yarenge ogosomi kwa abana igaa etown ya Nyamira, egasiekwa ase obounereria. Nero nkona korera ng'a baminto, aye etown ase eyunivasiti yarenge, inki motakoyeiraneria oo ki mokona koagacha echi chiaino, intwe eye yarenge oo eirane eanse gokora egasi, ang'a abana barangerigwe basomere aa, bagenda nka, bagenda esukuru, bagenda nka, gose ntokei chibese chitakeire ase esukuru. Ntogachibwate riorio. Baria batagete gotenena koriba eyunivasiti yarenge Nyamira igaa, teiranigwa. Nyasae nakoroche, nere tokogotigera agoakane. Inche na abatachiri baane na abanto ba West Mugirango nabwo bandigete, nabwo banchicherete bagantebia ng'a ekiina eke twaigure gekona gotebwa ng'a naki getangete eyunivasiti. Bagantebia rengereria okerusio. Bono nabwo amatachiri ane nabwo nkoigwera, naende nobaroche igaa. Tari inwe mwantebetie ng'a abanto abwo bare Nabwo abwo inche nimbwate employers bane nabwo ngotegerera, igo naende nabo twacha amo goteba ng'a onye nintwe mogoteba totangete eyunivasiti, twarusirie oo. Lakini nainwe onye mokare abaya, eye yarenge nyamira, nainwe tenena mogaso igoro buna twatenenire rero, motebe ng'a eyio yarenge nyamira, ero tera.